N na brother, ite meŋ be diyaamu kaŋ teŋ, Kiyan Neemankoo niŋ, ali be meŋ ke la Dawda Fadera baadiŋo, niŋ i ko a ye baadee, i kana soŋ a ye baadee. Haa, so m be daameŋ, m be daameŋ wo le a kendi na. I kana soŋ a ye baadee. Haa, i kana soŋ a ye baadee de. Niŋ i maŋ soŋ a ye baadee, a jarita diaspora jaŋ, America baŋ, duniyaa, Gambia diŋo feŋ wo feŋ niŋ be tubaabu duu. A jarita ŋa kodoolu fayi ɲoo kaŋ, you know, ŋa doctor kendoolu ɲiniŋ. Bari Gambia wolu te a kuwo kisikisi la de. Bari even though niŋ private, niŋ i ye a jiibee, kuwo kundiŋ be a la saayaa kono, you know, a ye meŋ domo, a ye fonko baŋ. A jarita ŋa moolu samba, you know, i ye taa i ye a jiibee. A be lankenema duniyaa la ko niŋ moolu i be maaɲaa meŋ na, Yaya Jammeh be meŋ ke kaŋ bii, niŋ m be wo le ke kaŋ ka tambi Yaya Jammeh la. Aniŋ a la niŋ moo kuruŋolu, ali ka ali konte ɲoolu. I ye wandi na niŋ Gambia diŋ kendoo, niŋ Mandinka diŋ kendoo, ka a domorindi ka a faa. Bari atelu Kiyan Neemankoolu, Gambia diŋ kendoo bee wuli noo, niŋ kana baadee. I ye a samba, i ye a bula fonko firijoo kono, a kana baadee. I ye a la body keep. A koleyaata le pour ka, you know, fonko, bari niŋ tajiren i si a siifaa, niŋ n ko ŋa a daŋ, bankoo bee le be wuli la ŋa loo ɲoo ye, you know. Diaspora jaŋ, moolu ye kodoolu laa ɲoo kaŋ, bari niŋ a la baadiŋolu maŋ fonko, bari even American embassy, international community olu meŋ be Gambia, because niŋ mu foreign, a be foreign fonkoolu to, service dookuwolu la, you know. American, i ye a tandi America bankoo moolu la, America diŋolu meŋ be America jee. Bari a be American embassy, a be fonkoolu la, America ambassador le mu a ti, you know. Aduŋ a naata wo dookuwolu le faŋ ka Gambia diŋolu meŋ ye accident soto New York, a ye wolu la furawolu naati naŋ, you know. Niŋ i ye a tandi America diŋolu meŋ be Gambia i wulita, you know, i ye a la kuwo fonko, you know. Bii nte niŋ Lamin Silla Bronx, m be ali kumandi la le, n niŋ ali be diyaamu la le. Brother Ibrahima Silla ɲoolu, you know, ka taa Lamin Touré ɲoolu, n na brother soolu meŋ bee be America, atelu Alhaji Seydou Cissé ɲoolu, brother Jula Bah, niŋ ali ye niŋ message o moyi, ali a try, ali ye America la niŋ fonkoolu moyi. Niŋ ali ye wolu moyi rek, you know, niŋ Gambia embassy meŋ faata, ali ko i ko a la kuwo maŋ seneyaa. America, wolu be America embassy moyi la Gambia le. America la fonkoo moyi la Gambia le. Because of fonko foreign, a to duŋ, diplomatic fonkoo le mu a ti, you know. Niŋ wo keta rek, you know, niŋ kuwo be seneyaa la saayiŋ, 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 a te baadee la. I be a fo le i ye a la body muta, you know. Kuwo kundiŋ bi, a jarita wolu ye moo kii naŋ faŋ, you know. I ye naa, i ye niŋ na body ka a examine ndi, you know. Niŋ tajireyaa siifaa ɲanta baŋ na Gambia le, you know. Atelu meŋ be niŋ message o lamoyi kaŋ, ali niŋ message o share, you know. Ala baraka. Mande Network koolu. M be a fo la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. N na baadiŋo meŋ taata teŋ, a la moolu meŋ sutiyaata a la, i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ baadee la muk, i ɲanta autopsy ke la ɲiŋ ne. Ka docteur kendoolu ɲiniŋ, i ye naa i ye a juubee muŋ ne ye ɲiŋ faa. Fo poison wo le ye a faa baŋ, fo muŋ ne ye a faa. A jarita le de. Wallahi, meŋ ka fo niŋ wo le mu tooɲaa ti, Adama niŋ a la moolu ye a dati le. Mennu be a bala, ali si paree. Bari ali be poison la le, a te baayi la muk. Moo meŋ faŋo ko ate le ye a diŋo faa, wo be kori la ka jumaa le faa? Bari meŋ keta kaaba kuwo ti, komiŋ diyaamulaa be a fo kaŋ ɲaameŋ. Moo i la palaasoo, ite le ye palaasoo dii a la, niŋ i lafita a taa la a taa. Bari kana kasaara. Bari i ye a loŋ ŋa a fo ali ye ne, ɲiŋ dee la kunna kuyaa suutee le fo a banta. Ɲiŋ i te kori la moo niyo bo la. The moment i ye faŋolu niŋ diŋolu niyolu bo, i be kori la jumaa le la? Meŋ be jee doroŋ, wo le mu ɲiŋ baadiŋolu. Ali kana ɲiŋ baadee de, ali kana a fo Ala la ɲinita a la de. Ali kana a fo ɲiŋ Ala la ɲinita a la de. Ali ɲiŋ, ali docteur kendoolu ɲiniŋ. I ye naa i ye a juubee muŋ ne ye ɲiŋ faa. Muŋ ne ye ɲiŋ faa? Ali ye duniyaa ɲiŋ embassyolu meŋ be jee, ali ye i bee safee tu, ko n na moo ye a poison ɲiŋ bankoo kaŋ ne, n lafita a loŋ na le ko meŋ ye a faa. Ali ye wakiili meŋ be ke la, a ye ke. Bari ɲiŋ ye a loŋ, ɲiŋ ye loŋ muŋ ne ye ɲiŋ faa, poison wo le ye a faa baŋ, fo muŋ ne ye a faa. A ka meŋ too fo, niŋ poison wo le ye a faa, wo taata le ye a poison. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na tu la teŋ de. Anduŋ Gambia diŋolu, i tariyaata soro la, Ala ye a ite tiɲaa na jee. Kuu wo kuu niŋ hani hadamadiŋo tiɲaaroo ke de ko Ala la ɲinita a la. Wo dankeneyaa ali ŋa wo bula. Wo dankeneyaa ali ŋa wo bula. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ a niŋ a la saayiboolu, Yahudu musoo ye poison. Kiilaa yaamaroo ke ko ali a faa. Moo faalaa, ka a muta ka a faa doroŋ. Kiilaa yaamaroo ke ko poisonoo joo mu wo le ti. Niŋ moo ye moo poison a faa, niŋ a koyita ali a muta, ali ye a faa, niŋ faaroo te wo bankoo kaŋ, ali ye a soro a siyo daŋ. Niŋ poisonoo le a ka meŋ too fo, wo le ye a poison. Bari ali ŋa a samba, Gambia duŋ, ntolu ka tariyaa kaŋ na moolu baadee, tulunta moolu meŋ na. Ali ŋa a samba ŋa a baadee, Ala la, ali kana ɲiŋ baadee wo ɲaama de. Ali ɲiŋ na kuwo ɲanta kisikisi la koyi. Poisonoo le ye a faa baŋ fo poisonoo maŋ a faa. Niŋ poisinoo le ye a faa, moolu meŋ ye a ke too fo, wolu le ye a faa. I ye a dati le de. Kunna kuwo mu kunna kuwo dammaa le ti. Kunna kuwo naŋ ke noo la kunna diyo ti. Ŋa a fo ali ye ne, n ko ali ye ko, biriŋ ɲiŋ ɲafita ali la karitewo kaŋ, n ko ali ye ali funti. Ali funti. Ali la moo kendoolu, i bee be baŋ na faa la ali bulu le, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu. I bee be baŋ na faa la ali bulu le. Rabbi sallimna sallim. Alamaa ali ye n tanka i la masiiboo ma, aniŋ masiiboo koteŋo bee. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na tu la teŋ de. Autopsy ɲanta ke la ɲiŋ na le. I ɲanta ɲiŋ juubee la, muŋ ne ye ɲiŋ faa. Bari a kana ke dankoo to doktoroo ti de. Kaatu doktoroo be doktoroo, niŋ ali ye wo kumandi, i be miliyoŋolu dii la le. Baawo n na bankoo la naafuloo moo muta feŋ ti. Bari moo wo moo ye moo faa ɲiŋ duniyaa palaasoo kamma, i ye moo faa a maŋ ke Ala la yaamaroo kaŋ ti, wo maarii kunnoo kuyaata le. Wo maarii te faa la a faŋ bulu, anduŋ a be faa la a be taa jahannama. Taalaa Alamaa Mansa Taalaa hinaa la. Meŋ ka a fo niŋ wo le keta a la, Alamaa Mansa Taalaa ka a ye arijana duŋ sababoo ti. Alamaa ali ye wo ke. Aniŋ taalaa koteŋo muumee bee.